abari gutsitazanya rero ivyo ubihaye ikibanza biragutsitaza ariko iyo uvuze naje kurondera Imana sawa c'est-à-dire ko hari abantu bakizwa kubera abantu ntidukizwa kubera abantu dukizwa kubera Imana tuyikunda kandi dukomeza kuba mu Mana kubera gukunda Imana ntiduta urushengero canke ntiduta ibikorwa vy'Imana kubera ko abantu batwase oya kandi dukorera Imana tudakorera abantu mbega hagati y'abakozi b'Imana harimo kuba bose kaduhere kuri ico ntivyemewe ntitwacumbire ko mutera ni gihe kimwe ndiko ndasenga Imana yigeze kuma le sujet canke thème ya hama ndayisengera ndayikorera ko ibihe birebire ya ragira igihe irambwira ngo genda ubivuge kandi ubivuge mwino façon hama ubukurikira uzobivuge mwino façon eco gituma igihe cyose twakora ibiganiro narakubwira ngo ukuri kw'iki kintu mvuze abantu bazokimenya nyuma y'igikorane uno munsi ubu ariko kiragutse twaramaze gutanga ishusho y'ico kintu uvuze uko umuntu yitega iki iyo tariki muze twamamaze ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu yego nigikorane novuga ngo kandi tubivuga uko bitigeze kuba tunabikora uko bitigeze kuba like never before aco gituma mamagara abantu kuzoza kare biyandikisha abagwayi biyandikishe bandike ingwara zabo arabapimwa bapimwe twongeye gusohoka twongere tubapime twongeye duhejeje igikorano rero ndabahamagariye vraiment ingabire yanje murayizi abakunzi ba Shine TV reka ndabikaze nongenda bashima mwese mukomeje kudukurikira wabura no mu gihugu cacu ciza c'u Burundi wabura media sonda kugira ngo big up son and don't give up. Yes, igihe cyose ndiko ndakora ikiganiro ijambo nkunda gukoresha ni kudacika intege. Kubera kudacika intege ni ntabwo imwe ituma umuntu ari mu iterambere adasubira inyuma, ariko gucika intege bituma umuntu adashika kwihangiro yiwe. Yes, iminsi yose ndi ngaha wameze kandi kumwe no mu invite. It's your baby girl mignonne di ciel. Niryo dina ryanje. Mon invité wanje uno munsi c'est la première fois, non? Je pense non. Non. Mon prophète umukozi w'Imana mwese muzi abatamuzi nabo mugira mu mumenye. Karibu cyane umukozi w'Imana. Merci beaucoup rakoze. Amakuru y'imisi. Turashima Imana. Mugabo ari waduhevye kabisa. Oya turaho. Novuga ngo ni iteka ridasanzwe nk'abakunzi ba Shine TV kukwakira no munsi kugatuganira cyane ibintu tugiye kuganira ni ibintu bikomeye cyane. Murabanza mwidondore navuze ati abantu benshi barabazi mugabo hariho usanga baravye televiziyo ijya mbere ugasanga ni babazi. Ambassador Prophet Modest arongoye ishengero Faith Practice Miracles Revival Center mwisi yose. Kimwe mu bintu nkunda kuvuga canke nkunda kubwira abantu iyo umuntu afise titre y'umukozi w'Imana nigeze kubaza umuntu umwe twako turakora ikiganiro kandi umuntu yari umuntu nyene w'umukozi w'Imana avuga ngo titre y'umukozi ngo kuba umukozi w'Imana ngo ndetse n'umukozi w'Imana ngo ndi umwana w'Imana nire tandukanye riri hagati y'umukozi w'Imana n'umwana w'Imana ntashaka ko umukozi w'Imana deje utari umwana w'Imana urumva hari abantu bavuga bati donc iryo tandukaniro mbega hariho ko umwana w'Imana gusa kuba umukozi w'Imana bisaba kugira ngo umuntu w'umukozi w'Imana kuba umwana w'Imana no kuvuka ubugira kabiri ukemera ko Kristo akubera umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe kuba umukozi w'Imana naho no kuba waratoranijwe mu bacitse abana ukaba umukozi wabo donc kuba umukozi w'Imana n'igihe ari umuntu yemererwa kuba umukozi w'Imana mu gihe yarasanzwe ari umwana w'Imana mbega hari icyo bisaba ikindi naco mbega umuntu aba umukozi w'Imana yonyene canke aremera no gukora n'ibindi bitandukanye bisaba ikiguzi no kwemera umuhamagaro bisaba kwemera umuhamagaro no gutanga ikiguzi c'ivyo bintu kimwe muri ivyo biguzi bimwe muri ivyo biguzi urumva wabaye umukozi w'abandi wabaye umusuku kwemera kuba umusuku w'abandi twavuga ko ari muri rya jambo rivuga ngo nuko rero ushaka kuba umukuru muri mwebwe naho umusuku w'abandi
Bon reka tuganire bisanzwe nashaka ko tuganira mugabo imbere yuko tuvuga ku sujet du jour uri umukozi w'Imana umwe azwi cyane kandi akunda kubatake mbega nta musi no murumva ucitse intege mbega umukozi w'Imana aremerewe gucika intege muri ico gihe iyo umuntu ariko arabatake cyane umuntu agacika intege azivamo gute bon dimo ava muri kuko umuntu kameme aradebukirwa no bivuga gutyo muko taje mu ndadebukirwa je mwavize courage vraiment kuko sishobora gucika intege nzi igituma ndimo ndakora ivyo bintu n'inyungu bifise hacika intege utazi yari maraje uzi yaja ngo ntazimira kandi uzi yaja ntacika intege kubwawe uremeza ko umuntu adashobora gucika intege nta muntu n'umwe yemerewe gucika umuntu acitse intege ni kubera ivyo arimwo ata itinerera afise donc ntabazi ico ashaka umuntu acika intege ariko umuntu azi ico ashaka ntashaka gucika intege mugabo iyo tugerageje kuraba kuva muri Ancien Testament kugira muri Nouveau Testament twarabona abakozi b'Imana bakomeye cyane ariko bagera mu nzira hakaba kudebukirwa canke gucika intege bivanye n'ubwoko barongoye canke ibikorwa byababanye byinshi ugasanga birabazungu by'umo bibaye byinshi cyo ugasanga nabo barongoye barabaciye intege bivanye nuko umengo wowe aburongoye ntimo murongo wowe umurongo wawe ugasanga si uri aburongoye se bari nibaza ko twitiranije stress no guhagarika hari guhagarika abantu bashaka kuvuga bakadutera ama stress abantu bashaka kubatuma ikintu ntibagikore bakagutera stress mugani baguciye intege hari akantu kamwe ko ndose ingiri biba ko giko dukorana bon nibaza ko ari ryambere dukoranye nyuma y'igikorane mwigeze gukorera kuri Source Dinir mu mvugo mwari ko murakoresha byaragaragaye ko mwari mushavuye nkaca nibuka ijambo ry'imbo nabibonye muri commentaire umuntu yigeze kuvyandika hamwe ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu yakubita ikofe kwitama uhinduka izinda gukubiteko bigaragara mwashavuye mbega umukozi w'Imana aremerewe gushavura aravyemerewe kizira gusa yuko ngo izuba rirenga agishavuye mbwa ryari ryarenze hari mu joro ni ryari bwarenga nyiri haje naramubariye ariko nakuvuga ubunye bimeze neza ni neza umuntu aremewe kugira umwasi umuntu aremewe kugira umwasi yego gute Yesu yaravuze ajewe ndemerewe kugira umwasi yego Yesu yaravuze ngo nimutagira ababagwanya abafunga bakubita muzemenye yuko mutarabanje tutagize rero bansi ntituzatura ba Kristo kubera ko Satani arafise abakozi biwe n'Imana ikagira abakozi biwe ubwo n'ubwami bubiri buguma bugwana ubwo urumva iyo dukorera Imana byo bibamo ikibazo ca mbere umuntu aremerewe kugira abansi wabivuze mbega wowe nawe naho uremerewe kugira abansi wewe jewe no ahubwo wewe uremerewe bon bobo barashobora kuba abansi bawe mbega uremerewe kuba umwasi wawe acha gituma nta muntu nankaje kandi Imana yaramifashije yarangiriye neza umutima wanje nta gwankuru bayo ndashima n'Imana cyane kibaye bukebwa navyibagiye so ikindi naco uheze narabikubwiye hari principe fise mu buzima ikomeye cyane nubumeje kwibwira umuntu twaturi kumwe yaraje avuye bashavuje mwe n'umuntu yashavuje ndamubwira oya ico kintu yagukubise hano kirabe gituruke kibandanye gicisha inyuma mpaka kimushikire we mwereke gusa kwa bimenye mwereke kwa bimenye bizabiheze donc mu mutima wanje sinigera nemera ko habaye intambara niko na sinigera nemera n'umunsi numwe ivyo narabyanse cyane ko intambara ziza hama nkazishira mu mutima intambara zose ibibi byose ndabisohora ko umuntu yangiriye nabi ndafata nkabisohora nkaba ninakigumana je ndimo ndiruhisha vomye ndamwereke gusa ko nabibonye kandi nabimenye ntibandanyirize ikibi no kutamwereka kuba nyico kintu umuntu ndiko ndavuga niko rero je nkunda kugarura rero ayo mabuye yo bayanteye ndamwereka ko nabimenye aca nibandanyirize aho ubugize gute ico yaguteye ubugisohoka kimusubiza igituma ndiko ndabaza ico kibazo nuko akenshi
ugiye kuraba umuntu yaramenye Imana kenshi akabivamwo usanga afite ibikomere by'aho yasengeye by'abo yasenganye nabo kubera ko bagiye barondera abantu ntibagiye barondera Imana. Ntushobora kuba muri sosiyete cyo kugira ibikomere ahantu hose uba haba hari gutsitazanya. Rero ivyo ubihaye ikibanza biragutsitaza, ariko iyo uvuze naje kurondera Imana sawa, c'est-à-dire ko hari abantu bakizwa kubera abantu, ntidukizwa kubera abantu, dukizwa kubera Imana tuyikunda kandi dukomeza kuba mu Mana kubera gukunda Imana. Ntiduta urushengero canke ntiduta ibikorwa vy'Imana kubera ko abantu batwase. Oya, kandi dukorera Imana tudakorera abantu. N'abantu bari maranyumva kakanya umuntu yagutsitaje, arashaka kuba ari pasiteri wawe, arashaka kuba ari umuririmbyi kanaka, arashaka kuba ari mu protocol aho mwahuriye akagutsitaza ukabivamo, bisubiremo ukorera Imana ko so wakorera. Wowe wakorera Imana ngo yango mu rushengero sizosubirayo ngo umuganzo ubaha Imana. Nta Mana ubaho utaja mu rushengero. Byakwere? Oya. Biravanga uko imisi komeza kuba mibi mugire gute? Mukomeze gukoranira hamwe. Mukomeze gukoranira hamwe. None wumva wohunga ikibanza cyo gukorana, wohunga ikibanza cyo gukiriramo. Hari abantu biragoye nyene. Ya mugabo ndababwira basubire mu Mana, basubire mu bikorwa by'Imana, basubire gukorera Imana. Ibibazo je ndiko ndabibaza nishira mu kibanza cy'abo bantu bo kumva ko urumva hariho kujye ubivuze ati naratsitaye kunuku kugira ngo bumve ubwo busobanuro bugira kandi kubera ko nzi ko abantu benshi usanga benshi baravuga ngo baratsitaye barabatsitaje birato babambaye naka yarantutse. hariho ikintu cyitwa ibigwanishwa by'agakiza. Ivyo niyo bigwanisha. Harimo ibirato, harimo inkinzo, harimo inkofero, harimo icumu. Yes, ibi bintu twabijemo Kristo abizi. Yego. Nico bituma duha ibiganishwa by'agakiza. Yarazi ko tuzotsitara. Yes. Igituma mbarije ikibazo nashaka kucegereza cyane n'icari gikurikirana agomba kubabaza unyene. Biragaragara kenshi iyo muri ko murakora nk'abakozi b'Imana si automwebwe muba muri muba muzwi ku marezo sociaux, ugasanga hariko abaha amatake hagati yanyu. Umuntu akavuga je ni buzz kujya ababisi babigira umuririmbyi yashaka kuvumisha indirimbo yigira. Mbega ibi byose biriko biraba hagati yako, ugasanga umuntu ari permeta kuvuga umuntu nabi kandi ku marezo sociaux arakuvuga mu izina akavuga ibyo wagize bitari ibyo. Ugasanga kenshi hariho n'abantu bumvise ubwo busobanuro akavuga ati uzijyane ibyo ko ari ibyo Prophète Modeste ibi ibi bintu n'ububeshi. Ugasanga gukorera umuntu insiguro yatanze ugasanga inbox ntimwavuganye. Mbega hagati y'abakozi b'Imana haremewe kuba buzz, kaduhere kuri ico. Ntibyemewe. Biravanga ubwami ntibwitandukanyamo kabiri. Ubikora zisubireko. Avuga ati bwabo ndi narakoze icaha. Yego, genda usaba Imana imbabazi. Kuko utuka mwene wanyu niba umutuka n'uwo mutuka abantu babona, nebaza ko harimo erreur yo kwigishwa. Yego. Iyo hari ico kintu kivuga ngo je nk'ubunye nk'abantu umukozi w'Imana arakwatatse, sinja kuvuga amazina kubera ko abantu benshi bagenda barabibona bitandukanye, ugasanga we wabaye atake no umukozi w'Imana umwe canke undi yabaye atake n'uwundi. Muri kijya gihe mwe mu misiguriya ndakubaza kubera ko babare ndakubaza wabonye ndabisiguriya. Je ndakubwira ati naba yamvuze uzomuhamagaye duhure mu kiganiro. Ahubwo nkaca navuga ati naratangaye ukuntu yamvuze. Duhure mu kiganiro kuko sishaka kuja kwishura umuntu at least ashaka mu kiganiro canke ashaka duhure. Ivyo vyiza, ariko kuza kwataka umuntu no, kuko je sinaremewe gutukana, sinaremewe kuvuga nabi, naremewe kugira abantu baze baruhuke kuko ndi intumwa mu gishingo ca Kristo. Intumwa mu gishingo ca Kristo rero Kristo bavuga ngo kazi barushe n'abaremerewe baruhura. Hari abarushe n'abaremerewe baza kurije bakaruhuka. Wumva noja gutukana gute? Sinaba nkiri umuntu baruhukirako. Kandi kene naco hano bose bagisha apostole baravuga ngo ubaye pubere. Uwo muntu atemera kuba pubere ninde? Bashaka kubikisha ibanga, bashobora kumubitsa ibibabakiye ku mutima. N'umuntu umushinga ntahe, umukozi w'Imana n'umushinga ntahe.
n'umuntu atavuga ivyo abonye byose, Yes. adakora ivyo abonye byose, niyo abikoze aricuza. Yeah. Ico kibazo ndakubaza numva kica kigaruka hahandi nyene. Mbega jewe ndemerewe kwataka umuntu mu gihe nibaza ko ivyo yagize atari ivyo, ndemerewe gutanga commentaire mu gihe ntabyo wemerewe. Sindavyemerewe. Nteneswe ego naho twavuze abakozi n'undi muntu ntiyemeye gutuka undi muntu. Ya kuko umuco w'ikirundi uturanga nta gutukana kubamo. Hari amajambo atavugwa, hari n'ibintu tudakora umuco w'ikirundi ufise. Iyo umuntu here ataye umuco burya n'idini aba yaritaye. So ikibazo warubajije, sorry. Ikibazo nyimbajije donc je ndemerewe gutanga avis yanje, donc si gutukana muga nk'ubunye disons wavuze ko Rovent ta muntu no mwapfa and hari abatanze bapfuye decommuniquer tukazibona. Je nkaza nkavuga ati bigiye no Modeste yavuze sivyo, bigiye no Prophète ya Modeste yavuze araba bana barapfuye, bisigura ko ivyo avuga abesha kono gusa nkaza ngatanga commentaire ma réseaux sociaux ko namwe mamwe yavuye ku ma réseaux sociaux. Gutanga commentaire no kuvuga basi gutanga avis yanje kwitanga je ntayo notanga mondero w'ikirundi nahawe ni na Bibiliya nzi je sinotanga commentaire. Ijambo ry'Imana rindimo n'umuco w'igihugu uko narezwe n'abavyeyi babiri bakwiye ivyo bintu sinobikora. Yego urumva sinobikora kuri jewe ariko kubera ko ndazi ibibazo bishobora guteza. Rero ivyo ntavyo nokora. Yego bivanye n'ivyo kuba nto bikora societe aba ndimo ndayonona. Societe umuco w'u Burundi naba ndimo ndawonona. Kabiri Bibiliya ntibinyemerere. Ntavyo nokora. Sinovyigera ninabikora. Bino mu bintu bituma ntasubiza abantu. Ntasubiza umuntu ngurumo kanaka yavuze ibi nanje mvuga ibintu. Sishobora kubikora vraiment. Yego. Nibaza ko ico ari ikintu gikomeye. Gusa apare ko nk'inyigisho ushobora gutanga umuntu yavuze ikintu urarindira ukaraba iyo giherera mu gihe kitarahera, kandi mu gihe yavuze ngo inyuma ya bintu bazomenya ukuri, urarindira uko kuri ukakumenya ava yuko uvuga, ava yuko wihuta kuvuga. Bibiliya tubuza kwihuta kuvuga. Yego. Mureka agegeza kubyumva arumva umuco kuko jewe nza nk'ijwi ry'umunyagihugu. Yego. Mbere yuko tutandukira ibyigikorane hari ikibazo kimwe shaka kubabaza kuko muri iyi minsi turimo twebwe on dirait que ama église menshi basigaye barabana pa nk'abakozi b'Imana canke nk'ivuga butumwa ko nibaze ko ama église yahari kugira ngo azane benshi kuri Kristo, mugabo ugasanga uno munsi umengo ni concurrence. Jewe ndonke benshi n'abavuye kwanda ugasanga uno munsi n'abakozi b'Imana mu kuvuga ubutumwa bwiza ntibabubwira batarakizwa, ugasanga ahubwo abamagara bakirijwe byakose ntagiye nokora. Yes. Mbega ama église yari yemewe kugira ama concurrence, wowe uremerewe kuhamagara abakristo uvuga ati abantu ujya muntu yubona yesa nova pa kuri église y'umuntu canke uwo muntu arongoye n'iryo shengero ukavuga ati hajya ni muveyo ni muze nga oya twubaka umubiri umwe. Concurrence iremewe. Twubaka umubiri umwe. Uwo muntu abikora azemwe ko Imana izo mubaza. Ivyo je sinabikora n'ukuri. Yego. N'abantu barenga bashaka kunshingira intare. Jewe n'uje ndamuga ofisi y'usengera. Uzobananye gusengera hariya je waje ngaho gusabwira nkufashe amugende gusengera iboho rusengera. Imana iguhe umugisha. Amen. Reka dutandukire ku gikorane twabonye muri ko muritegurira igikorane kizoba kandi twabonye ko kizobera kuri Mise Viva gato turateguza abantu. Yego. Ni igikorane gifise temia duherenga like never before. Ko bitegeze kubaho. Dushaka kubikora ko bitegeze kubaho. Ko bitegeze kubaho. No kubivuga ko bitegeze kubaho. Mwacimviriye mu ntumbero ya ntitwacumbiriye ko mutera. Ni gihe kimwe ndiko ndasenga Imana yageze kuma le sujet canke thème hama ndayisengera ndayikorera ko ibihe birebire ragira igihe irambwira ngo genda ubivuge kandi ubivuge mwino façon hama ubukurikira uzobivuge mwino façon. Eco gituma igihe cyose twakora ibiganiro narakubwira ngo ukuri kw'iki kintu mvuze
abantu bazokimenya nyuma y'igikorane. Uno munsi ubu ariko kiragutse twaramaze gutanga ishusho y'ico kintu. Uvuze uko umuntu yitega iki iyo tariki? Iyo tariki umuntu wese yitege kuvuga ubutumwa bwiza, ico yakiriye yitege kugitanga mu bandi, avuga ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwiwe. Kigira kabiri, donc no kuvuga ko uwakiriye Kristo uwo ntapfa arasinzira. Mufasha abantu, dufasha abantu, ujya munsi zobe ari umunsi wo kuvuga ubutumwa kuva saa sita z'ijoro ukadomo ushika izindi saa sita z'ijoro. Tuziwe turimo turavuga Yesu, uwo duhe wese tumubwire Kristo yuko ashaka kumutabara, ko ashobora kumukiza, ko ashobora kandi kumugirira neza mu gihe cy'iherezo akisanga ari umwana. Nico kintu burya twavuze no mu gikorane turi mu munsi wa nyuma. Rero ubu umuntu wese akijijwe muze duhaguruke nk'abarundi, ndabibasavye ujya munsi tuvuge ko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu. Kujya duhora tubikora tuvuga ko Kristo yavutse, tukagira Noel, tukongera tukavuga ko Yesu yazutse. Ndashaka twongere tuvuge ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu, kandi ico gikwiye guserebra, ico dukwiye guserebra nk'abakristo, ico Yesu yakoze muri twebwe. Yes, akoresha tunavugira ubutumwa bwiza. Rero bantu mubishoboye muri ko muranyumva, muze twamamaze ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu. Yego. Nigikorane novuga ngo kandi tubivuga uko bitigeze kuba, tunabikora uko bitigeze kuba. Like never before. Mbega nigikorane kizokwama kiba nk'abiga byavuze ushika takiri muri uwo mubiri. Dukunze kubona abantu benshi baza, benshi bagakira. Bajya munsi azoba ari umunsi w'ivuga butumwa canke azoba ari umunsi wo gusengera abagwaye muri rusange. Twasizeho iminsi 2. Ivyo tuzobikora byose. Aco gituma mamagara abantu kuzoza kare, biyandikisha abagwayi, biyandikishe bandike ingwara zabo. Arabapimwa bapimwe, twongeye gusohoka twongere tubapime, twongeye duhejeje igikorano. Rero ndabahamagariye vraiment, ingabire yanje murayizi. Messi akina football, Modeste n'abandi bararirimba. Modeste ingabire yiwe yivuga butumwa. Ubwa mbere no kwakisha Yesu Kristo mu mukiza abantu. Kabiri no gusengera abagwayi bagakira, no gusengera baboshwe bakabohoka. Kandi nizera neza ko wabibonye ubuheze. Hallelujah. Amen. Just watching it ariko niho mbandi. Mbega kizobera he twabivuze mu buryo kizobera muri Musée Vivant 14h à 19h. Twatevye ni 19h. Ariko n'amabisi azoba hari atahana abantu. Amabisi atahana abantu azoba hari. Bisigura ngo n'abari Bujumbura gusa cyane n'abari mu ntara ruguru barashobora kuza nabo. Karibu turabahamagaye nabo bazoza. Dukunze kubona abantu benshi iyo twageze kubona wateguye igikorane utumira abaririmbyi, novuga ngo bari abantu bahezagirwa mu ndirimbo. Yego, n'ubu barahari. Hazoba hari abaririmbyi baririmba indirimbo z'Imana. Hazoba hari tuzotanga ubushimwe donc. Umuntu yasohoye indirimbo uyu mwaka. Yego. Igashimisha abantu umwanya muremure. Yego. Barimo barabatora, barimo barabigaho, duca baduhereza tubahe n'ubushimwe bwabo. Hama tuzogira concours de danse. Abana b'Imana bazi gutamba, batamba indirimbo z'Imana. Hama dutange ama awards n'ubushimwe nyene. Hari abantu baca bibaza ngo mbega kugira ngo winjire birasaba iki? Oya, nta na kimwe bisaba. Nta na kimwe bisaba, ni for free, nta mafaranga turihisha. Yes, hama tuzotanga n'ubushimwe butandukanye. Umuntu wese yakoze ikintu kiri remarquable mu gihugu. Mbega ko ivyo vyahora bishika mu gihe tubona ari ibintu byarihishijwe amafaranga. Ubwo buryo burahari canke uburyo burahari n'ubutariho buzoboneka. Igituma ndiko ndabivuga hariho nk'abantu baba bakora ibintu bitandukanye, bavuga bati
turakeneye sponsor c'est un exemple turayikeneye natwe ibonetse ni sawa wow ibonetse ni sawa turanayikeneye cyane mpamagara abakristo bahari murazi igikorwa civuga butumwa kiba cagutse cyane ko tumwe turashaka ko abantu badakijwe baza basponsorize ufise icyo ashobora gutanga kuri limikash yaba 10,000 yaba 5,000 yaba 20,000 ubishoboye nabikore ndazi kazoboneramo umugisha udasanzwe igituma mvuze uko nuko yakenshi mu bikorane iyo abantu baje kubera ko kiba kimara umwanya muremure ugasanga ari bavuye ruguru badashobora uburyo bwo gufungura ugasanga mwabiteguye kuko icyo gihe n'abantu biraborohera gutanga amasponsor birateguye nimbara badandaza amazi nimbara bagiye birateguye byose birahari byose biri ku murongo byose banwe fanta bitumbura ama brochette byose bizaba bihari cyane ko tazo navugiye hari abantu bavuga bati yamara ndashanje kuno birahari vraiment birahari umuntu wese yitege n'abantu bashaka kwamamaza ibintu byabo baze bamamaza nico gituma nako ndavuga ama sponsor kuko umuntu yaje kwamamaza dizo nk'amazi igituma ndagishize banafise amazi bagurisha bazoze bashaka kuvuga bati yatanze amazi azobihije kwane cyose kugira ngo ayo brand yayo mazi imenyekane tuyamamaza marketing nivyo nize ntibizotugora ari akazi mu kameje amen karibu cyane zoze yes afise amafana bashaka kwamamaza amaji yabashaka kuza turaje amaji abo bantu bose kugira ngo iju yacu imenyekane abantu bayimenye bayapese bavuga ati umuntu wese afise igikorwa ashaka ku blending zose yes nivyo novuga abari kumva ico gikorane ikibazo cyanye mashaka kubaza kugira ngo turangize n'ikiganiro cacu ko nibaza ko ibyo abantu bategeza kumva nayo babarije ndashaka kubaza ikibazo cyanyuma ni Modeste tuzi ategura ibiteramo mbese tuza kubona igiteramo ryari giteramo nk'abaririmbyi dernièrement tumiye Vestine Dorcas giteramo kizoba ryari kubyo tuvuga tuti giteramo tuje guhimbaza Imana gusa indirimbo la fois passée twarabikoze ariko twabikoreye kuri church kari gato ntitwabyamamaje cyane ariko ndizeye ko mu kwa gatandatu bidahindutse yego ari igikorwa nimo ndategura kijanye no kugira mariage abantu batigeze bakora ama mariage kugira mariage abantu babana batakoze mariage nahora ndabikora na kera uburyo bwo kubura uburyo hari abantu bacha uno munsi bacha birukanga gukora mariage no munsi yego mu kwa gatandatu rero tuzobikora nibaza ko mu kwa gatatu tuzobishisha ku ma platform bashaka gukora mariage bazi twe tuzobasaba costume n'ikanzu gusa bisigaye ko nego no bisigaye by'amasare by'imodoka ibyiki byose tuzimenya bavuga ngo ngisogira mariage babuze uburyo bose oya niba benshi tuzokorera bake dukora ibindi gakega babaye benshi acha tugenda dukora kuvuga uno munsi donc ko tubitanze mu kwicumi nizera ko niba benshi abo muzo privilege arababimenye arabayikoze imbere y'uko yes niba atasho tubagiye kubwira abantu bacu canke numva hica mu byanyuma ryo kubasezera gatwasabe cyo nashaka kubabwira nashaka kubabwira ntibacika intege bizere Kristo bizere Imana uwizeye Imana kintu kimwe kitamucumukera ikindi bashire mu ishaka gishi ikindi babe abizigirwa mu bantu ayo majambo nayatekerewe n'umuntu akuze cyane yego iyo duhuye buri munsi niyambwira ndabona ari maramfasha cyane naragre ko nesanzwe ndayagenderako mugabo buri munsi aragaruka kubera ko yavuzwe n'umuntu akuze rero nakubwira ko wizera Imana uyikunde ca kabiri ugerageze kuba umwizigirwa mu buzima bwawe ca gatatu ukore cyane Imana iza kugirira neza kandi kuwizera Imana nta kintu kimwe kidashoboka kubwo abantu kandi ngo ntibishoboka ku Mana byose birashoboka cyuzobisaba cyose kizokunda bien sûr ni washamu kwizera yego reka rero je nabashimiye cyane aha ntitwakuvuga ko ico gikorane ariko nizere ko inyuma y'igikorane tuzobaha ntahe yego ubutumwa bwiza nyine tuzobaganiza mu buryo bwiza amen kandi bashimiye cyane urakoze cyane nawe wakoze cyane kudutumira muhezagirwe abakunzi bacu abakunzi ba Prophète Modeste mwitabira igikorane cyane je ndumva cyo tunabatumira le 20 na le 21 z'ukwezi
ukwezi kw'icumi. Yes, nuko kwezi nyine twinjiyemo kubera ko nibaza ko ikiganiro kigiye ku itariki ya mbere y'ukwezi canke 20 gutyo. Ya reka dutumira abantu baze bizeye kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo byose bishobokera uwizera. Ndumva ngo nzobizerera ntacu bazore. Ya muze je nizera ko Kristo yavumye umusukoni kandi umusukoni utizera ukavumika. Baberagira exercise yo kwizera. Muga mugire na exercise yo kwizera. Ya murakoze cyane. Thank you. Ciao. Nawe urakoze.